If President Ahmed Tinubu no stand for my back, na who born me to fight? Dem go flog me, dem go kick me. Even my brothers dem no go fit save me. But Mr. President stand beside me. Big am! Clap for him! Beside my daughter, I say let the poor breathe. I said nobody should suffocate the poor. Go out there and protect your women. Go out there and protect your children. And you see, na why I no dey fear. I no fear nobody. I dey respect people, but I no go fear. Because I get President Bola Ahmed Tinubu beside me. If you women get President Bola Ahmed Tinubu,